obidya acchonno harone hoi pare. Te ei haman dol nei jibe hobo, siyan manjor baire, sengera dige manuj oleo, chetona dik dige manujor baire, bekti bijebe bujo jebo. Tahole iyot ekkan olobo songsthan, omoho songsthan bujai, ohingsa songsthan. Iyer moddhe ei tinta oposhoktire protirod guribatte ekkan bishesh ekkan ayojon. Prothom sile grohon gurile, hingse porihar gurile, ekko huro hap beng ekko mar hole, ami do sile paler, sile loye, do guri no pare. Hingseyan gelogoi. Ta pore manje do lobe, 500-1000 tenga loi, uno uni maramari goron. Dari bola hon 5-10 tenga sar dini no oi. Hoito ekka jummo gunor maddhome dega jai de, "Ei, ele hokkoi." Tara siyan no hobak. Bappo deyon bajebak. Aba abiyo guribak. Siyan lobh, strong lobh. Siyan mane hi hoide? Hi hoide? Samanusyo dristigoto. Asankarikang, sasankarikang lobho je somosto. Moho somporkito ekkan, hi hoide, lobhomulok ghotona siyeni olode. Te mane bohut, hi hoide, nijore aro te gobire, ogusolor gobire nejebo. Uno uni maramari pojjonto jebogoi. Prothom lobhane ham guribo, lobh byahoto ole hingse sristi oi. Te hingse sristi ole prothom bak solibo, bak solile at solibo, at solile lati, lota, bunduk, guli barut sole. Ikke do lab pabe noi hinei sotrubo loi. Ikke hi hoide supersonic, hi hoide iye kheponostro, ta pore drone doi, jene maron doi. Ade diyo lang no pai, ora buyo suno suni noi. Jar phole projukti loi hingsan suritatto gorana. Ta haje ami degi de hono ekkan ghotona hudu oye, hono jone ninde gotton ba ojuktik, juktik age, ninde gottonde hodokkani sotigo age, hodokkani ojuktigo age. Te sotik nindagan sababik siyan. Hintu hi hoide tar biporite nindagan siyan tar bhrom. Tar bhromottun, tar ogyanotattun, mohottun siyan te gorer, bujo jai. Ta oda time-ot seddur buji ai. Te se bara no buji. Hintu se bara bujile te ninde guri no pare. Jemon hi hoide, aro ekko manuj dhoro iyot jog degi, bekkun sombhob noi, onege no tangorongor, hoi degebak, na hiju hoi degebak. Tara sedduri bujon, sedduri gurutto diyon. Te tumi itte iyot ecche present agogi, siyen tumi gurutto do de. Siyen tomar mentality-r ekkan bichas karone, te something ekkan gyan siyen. Te mor gora puribo. Siyot ekkan anondo subject age. Te haje tumi baddo guri siyen guri por. Gorotte tomar agroho siyot. Itte sedo tumi bujjo. Siyen oyede bidya. Totodu gyan. Te aro ekko ete huro habi habi bejer, sugor habi habi sugor togar grame grame, hona bijibo, duri dara ecche bazarot din haber loi. Te sini do opunnobi sanskar. Sini hitte oi te no buji. Ogyan ondhokarot age bidai siyan te pottan piye. Otte iyan obode mane pottan. Te hoje gom hissu no togai dene togai. Te gom olode hi pranire tor sareng guri life hi hoide nidon gurinei. Te hi hoide take up, other life take up guri te je ekkan anondo pai. Tar mane olode mokko palana, songsar salana, nijor jibonan porichalona gorana se hamandoi. Hintu hoto je onnai te gorer, te siyan no jane. Tale siyan tar obidya. Jodi bidya utponno oi, te no paribo ar. Bidya utponno ole por guri debo, jar phole te siyan guri no paribo ar. Bidyane tare mana guribo. Bidya oto gyan, gyanane mana guribo de, iyan do onnai or. Tar ekkan jibon, life ekkan tar sompot, siyan je mui hari ne hari mui pat guri dongor. Ta jibonan mui hari longor, lutpat gorongor, iyen do oi no pare. Aro ekkan odhikar, jibonor odhikar taro age. Urubor, saulor, poju, pegi, pagi ja hok na keno. Ta jibonan life-an teyo songrokkon gotto sai. Teyo jibonan te sei bedona loi jibonan jok sen no sai. Hintu oga manuchchune ette mari hadon bol proyog guri. Te siyen olode innocent pranigunore sobol jara tara ottachar guri arai, torturing guri arai, tara anondo bodh goron. Hintu siyen hintu oposongskar. Orthat mane opunnobi songskar bujai. Te siyen tar hintu ekkan phol dagi anibo. Se pholan hintu anondor bisoy noi. Se pholan bhoyanok. Te haje sitte je buje, te siyen dorai, no bujede sibe huji oi. Ja siyen bekkaman hudu, oi iya hi hoide, jiyot hi hoide iya junction, jiyot tar bej, siyot oi bekkom oye. Gorat mane bekkom oye. Current-an je mocche, hudu harap oye line-no, sa pore. Te se bele ekkore iyot hi hoide current je supply donde line-ot bele habi don ba siyot bele bondo oi jeyegoi. Se karone batti no solodon. Te tar main se junction iye degi monokendro, gyan ne na ogyane salar. Ogyane jodi salai de oi, tahole gyanan haba jeyegoi. Te gyane salele hintu battigun no muribak. Te sothik bhabe iye hoide bidyut kendrot supply soler. Tahole siyen somossya nei, bekkune siyenor phol bhog gotton, proyojone subida bhog gotton ai. Onek dega jai de hakke ejer, hakke jar hosto. Te siyot hono hona disturb gore, off pane disturb gore, cut off, current off. Jekke hi hoide switch on, switch off, switch off pan. Ei je off, jene siyene disturb gorer, hakke on or, hakke off or. Tahole siyen doi bejal. Ei hakkene ekkena hono gom somajje goi piyoj, gom ham goror, harap piyoj, harabot aro se odot pojjosse oi, se babotte oi de ai. Siyen hintu life-an sakke hoide confusion oi jai goi. Confuse life-an, mane hoide moho, nirdharon guri no pare ekkan pot, undi jabo. Dida pode, podiger pot nirbachon, te dida pot undi jabo, na indi jabo, na undi jabo. Iyot jodi odimukko no ejede oi, bul pot dhuri pare. Bul pot dhurile ses, bul thigina. Ar sothik pottan dhuri parede hono rokom, tahole thik age, nirapod thiginat jabo. Ei sedokke ai. Te sette mui hotte sei hodagan dirgho noi, short hoda. Jemon tomar hi hode, ei muhurtobo tumi hodokkon loppoi, hi besi somoy otibahito goror, hinsele besi otibahito goror, oggyane besi otibahito goror, tahole somossya age. Te sekke hi nang hoide current cut off oi jebogoi. Ar jekke dega jebode, sob somoi tumi olubo dige tomar chinta chetona, kormo bakko porichalito or, ohingsa kormo kando chinta chetona porichalito or, gyano joge ba bidya sombolito kai kormo, bachik kormo, mono kormo, chinta chetona gulo sompadito or. Tahole tomar obode siyot bekti jibonor suger khetre itibachok dik, mulloban dik. Se dikkun hintu moha mulloban. Se dige tomar somoy besi hader, na oi onno dige, biporit dige somoy besi hader? Je, ei je hette ekkan bidyalot jon ham goror, bohu punojonmo. Te hi hoide, je somosto punojonmogun bhoyaboho, dukko nihito punojonmo, sigun bari jebakkoi. Jodi tumi se, hi hoide, obidyaloi thagode oi, bidya utponno ole hintu mane sei punojonmogun mane jebakkoi. Punojonmo onekta stop oi jebakkoi. Goru sagol ona, preto bhut ona, osur ona, norok jana, sini onekta mane matra homa suru obo. Bele tui jodi olop guri jibon hador, tor sale onek obo punojonmo bondo odon, Ecche ami hoi debo sil pala. Tar mane siyen oyede tui ohingse loi, hi hoide, jibon japon gor. Te ohingse loi jibon japon golle tor punojonmo bondo oi jebakkoi. Norogot jana, tijok prani ona, preto osur ona, se bipodottun rokka pebe. Ar jodi hingse guri hadaj, hodo punojonmo bondo. Tui se hoide punojonmo hodo boron goror, hodo norok tijok preto osur hulot jono baror, hotor haba hana, nidon ona, piron bhog gorana, julum hoirani, hottar sigar ona je tor condition sristi goror, tar hono iyotta nei. Aje sitte tomar somobo kibabe hadar? Te siyan mane enjang guri hadana, how to pass one own life. Jibonan hingiri hadana? Te righteously, ta na, naki wrongly? Tahole siyot jodi se hadanar maddhome tor jibonan, agami jibonan tui ijeb guri paribi. Ei je hoda ole siyan. Ei je tela age dan sil bhabona. Dan sibe olubo subject, sil sibe odeso subject, te bhabona siyan omoho subject. Jar phole tor sot bhalo dik, joto kichu kothin, joto kichu somossya, joto kichu hok na keno, te sot tor sini ek somoy disappear obo. Tor sekke hi hoide, iya, agamidi subo songbad aste suru obo. Te hi hoide, good news coming next time. Te siyan mane tor bhalo somoy ebo. Te se songbadtan ene tor sekke anondo bodh guribe tui. Se hi hoide iya, ei sekke merrily you can pass your own life. Ekka hujiye tui jibon hade paribi. Te sette se huji jibon hadanagan olode amader dorkar. Keyo jeno dukko ejok, kanna kadi di jibon hadok, iyan keyo no san. Keno siyanor sigaron? Oi mane hi hoide no jananar pore, no jananar karone sei hi hoide lobo, hingsa, ogyanota bhabe somoy hada oye, sei somoyon tore ekke, mane eker por ek tor hi hoide agat suru guri don. E jette mane somoybo hingiri hadebo, se bisoye khiyal raga puribo. Somoy hingiri hader, halloi jolpona kolpona goron India, manje hingiri hadan, hi hoide, lobh, hingsa, micche dristi, krodho, basona, bhoy, iccha, matsojjo, hongkar loi te manje somoy hadan. Te sanye ole hi hoide, jemon hi hi sristi oi, hintu siyot hotta, suri, tar pore bebisari, mittha, nesa, tar pore hi durbhaggo, chitto sristi oi dem, mane sol, kobodota, sugoli, poroninda, nirottok alap, rukko o korkos hodabatta sristi obo. Te hi jibon hadan. Se confused life mane hi anibo? Tor agami jibonot dol hono songbad ani patto noi. Dusongbador por dusongbad tode pojebo. Ekka hudu jem, hudu them, hudu pollem boi, pollebar jaga no thebo. Ei ekka obosta, guru soron. Ei sette mane present time-or je muhurtogun, otite ja kichu mane hi hoide ta peliye dao otite, kodapi na diyo tare punorabhirbhab hote. Buddho hote se rong ja to tor somade jibonot jodi hi hoide dan oi thai de oi, what was wrong, jiyan bhul olo, sini to jodi dan oi thai de oi, tahole siyan tui ar mention no guris. Te hi hoide siyanore forget gor, bhule jao. Siyanore bhule jeinei jei, forget gurinei guri, te siyan te don't mention that, siyan ar soron no guris tui. Hi? Te hi hoide kodapi na diyo tare. Hi hoide siya punorabhirbhab. Aro mane hi hoide, again siyanore aro tui create no guri jar. Siyanore hi hoide mention no guri jar. Siyanore tui recollect no guri jar. Te haje sanye ole siyan bad jebogoi, durbol oi jebogoi siyan, bad jebogoi. Ei mane hi hoide, what is new, what is necessary, jiyan dorkar, notun siyanore tui bab. Te se hi hoide, sei rightly jokhon jibon japon guribe tui, tar mane iya, virtuously jokhon jibon japon guribe, se disappear oi jebogoi, durbolota oi jebogoi, tor sekke hi hoide oi, Yacca pāpaṃ kataṃ kammaṃ kusalena pītiyāti. Ja tor obokormo gora oye, kusole dama sabade, te mane kusolor matta jon briddhi oi jiyegoi. Te mane hi hoide? Sekke hi obo? Pītiyāti somaṃ lokaṃ pabajjati appamutto candimā. Jokke dega jabode siyan jagat dama sabade oye, meg mukto chondro, mekkani hada gele jemni, iya chondro jemni clear alo de. Te sei hi hoide chan, ei hi hoide moonlight jogon dega jabo, por guri, without cloud, moonlight jogon clearly jogon dega jabo, jemni se sinikto alogan hoto dol lage, aram lage. Thik se babotte te nijoro se kuprobhabban jogon de jabogoi, ekke mone santi, santo guri, santo ba dano guri mon pran pulokito obo, mon, sinte, chetona, krodh, rag, man, obiman, ohongkar, porosoccha, ninda, sugoli, nirottok alap, rukko, korkos hoda bata bidai. Te sekke tar somoy hadibo lobh, odesh o moho. Singiri hadile tor agami bhaggo khule gelo tahole. Ei siyan olode sot hoda. Nana babotte ham je age, gunar porede ham no gore. Gunar porede se hamani mui degonge honi jolpona kolpona, aro hona ninde gorer, oi bajiyon hojje, ran hoja huji gotton, jemon ekka ama Bono Biharot to jidu sidu ho, je jara sebo je thanai. Tara somoibo judi manjore ninde soccha no guri judi Dhormopodo gada soccha gottak, hintu mui sini guri icchong, mui no tangorongge soccha guri. Tore ole bhante mui anya anya hor, tal judi goba gobi gorong, mui sadhu holang, onno ore rag gorong. Ar siyot goda somoibo jebogoi, ar hudu mor soccha odo. Hintu mor indi soccha, mor abritti roi jiyegoi. Abrittigan mui indi gorong, sini sini mor gora sombhob noi. Sere sere honde, "Accha, bhante, tui judi to hamot besto no thas, sale tui to hoyto, iya, hi hoy, somoy pede to hojje goli." Na, somoy peleyo no golungun mui. Ar somoy de ene no pai. Tar pore mui holong lappan hi, mor benefit-tan hi? Te murugo manuj, tare dinno, sagolor dinno sede bodo bodo gore babonje. Sagole bujibo ni? Se no honai bhalo. Hoda hubot no hoba. Jot ojuktik hono ekkan sobdo sunibi, jururi theba, siyan oi joi. Jot dega jatte hojje bajibo, sot jururi theba. Siyan do win, siyan no hoide. Tar pore, hi hoide, mo subject-an hamot no lagibo, holeyo no obo. Te mui do sei tange. Siyan mui holeyo no obo, igun buje no paribo. Onottok buji pajar no bujile, sorom matte betto. Tara tara honde bhante biyar ekka bujo. Jommot kiye omugre se ani. Se awa jawa no bujele, awa jawa no bujele bala sigun. Jodi buji parile hona, no buji parile jagoi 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 oye. Te je hotto oi jat, buji no pare bana somoy nitto no nije durlob somoy nosto noi. Itte mui hoda batta sikke simito hor sange ai. Tare lak guri no hode, tare hoi ekke dum dam dilung, dinno gubilung. Te mor profit-tan hi olo mui sange? Bolo purilo, te mor hono labo no olo, noi bo notto. Hi age bol peleyong dinno, tinjon, serjon, pajjon poriborton oyon. Ekke ole thik oi jeyon doi. Siyen ole lab oide ai. Ole hi guno iya, nole hi lab? Te ikke do thik age, mui idu borsa dorongotte duri ekkan hoda. Borsa dorongotte ekdige birat problem pojjonge mui idu Bharototte enei ai. Te puro problem hi? Undi jebo? Ikke siyam ragene hul ragi. Te sittun Dharma Raja phone gore de hintu more do phone no gore. Mane iya hoi lakh tenga te sidu rin bajeye. Ui mane rin bajana edikke. Ta bhante ebo, manje hoyonde bhante ele tengagun dibong. Tui ham gor. Ammu do jem te nischit mone gojje do. Te ham gojje sanye guri. Ne mui no jangor. Te ekke udora hodon de bhante no eje. Tui ani parbi hoi hoi. Te se tengagun te mane no par ekdige. Bhante ani no par accha hoi. Te sigun tatto sujo pore. Te hotte Ar manuchchune bhantere sidora heyon, se tengagun tara di dena usit. Indi bole purono dibottun magor, judot mager bele, jodo tui toi de bhante no eje, honde ai. Se tengagun tui di de. Ude hoide mo huno ora udi no parongor. Ar tore ene mui tenga di dim. Te aro hotte, iya, degi nala bhikkhu songho di dile do paron se tengagun. Se ek dagi hodon. Ar se dagi ekkena di di paron. Umuge tara panga jon nejeyon, sigun di dena dorkar. Hodo hiju hodon. Mui do ekko gajo no habong. Tar ekkan age pran, moto sit puri. Baniya ekkan sompot. Ono no gaj habi don de. Ekbar Arunachalo sidu ukko, ei jogona gaj thanda sindi, mo room-bo sindi elo. Siyot ekko honda elo toledi. Majchune han, gulogun pole, dege handi gom lage. Se gaccho hub motto gom lage ai. Homole homole don habi bele. Mui hotte sode hi manuj hotte aro view tara hono. Hi hode tarar view bo idikke. Hoyong mo hotte, hoyong ham guri no pare hobor po hiyongot. Gai guri no pare siyan. Ekkan hiyong tulle gele gai no tulibe. Hot ekkan habile gai no haibe. Hi? Ta pore hot ekkan gai habile bohut jonor objection guribak. Gai no gore, hiyong ekkan tulle, nanya noi, nanya noi, bohut kichu hobak. Umuk somuk. Te hi hoide iya, aro hi, ei duri onekkan plan nile, sohojogi ekko laibo. Sohojogi no thele bondam heba onek truti obo. Ar siyan se trutigan aro olode oi anaj guri manjo somorthon gotte siyan no obo. Better manuj hoyekko guruttopurno bekti lagibo de. Sigunor somorthon adai no ole siyan ajar rong obo. Manje view manje bej kom. Te mentally mui do nije force-o no gorong, ar mane practically bada-o no dong mui. Hintu hi gora pore sini, se dol neyan nijottun bhog gora pore. Mui hotte ei, hi hoide, hi guribo ar. Dega jok ai, tara se donani hi dhoronor oi. Siyeni mui sange bana. Tara view bo hidikke mane dol oi. Tara je dol o, dol o gotton noi, hidikke dol oi, se dol onagan mo subject-ot no pore, mo view-ot no pore de ai. Tara hintu dol degon, bondona goron, anya obo, anya obo, o dokke obo. Hintu poriname biporit oi oi. Jemon Buddho idu godo para, more hi honde bhante ekko ami dotala mondirbo tulibong, geng o geng, ar mondir o mondir obo. Te mui e side-e gom obo. Tara bibule bondona gorlak, sindi gom no obo. Tara tulon de bej sango duranot. Mane building ani moddhe, pottan no do jai. Ada atte guri sot tara gom obo hodon. Te jeredi mui do ekka bilombo guribatte siyonge, mui hotte mondir no oleyo sole, Buddho oye amar. Main Buddho murtigun agon, tar pore amar ole ede helang helang jaga, bonanigan lage, siyan je dolan degebo, siyot ego jai ghor boran hiyong tulle se dolan no debo. Mui siyani degong mor view olode ai. Na, na, bole, bole, u dikke ole Thailand-e goron, Burmese-e goron. Tara gore biliyo mui siyan somorthon no gurim. Nijo position loi saguri gode siyan. Jodi jon bej hodon, Burma-jon dagi bekkune jon ducchon, request gotton. Golle goro ai hoyong. Te gollak, te main anagona pottanot gocchon. Mui do haje poille hode like no gorong. Jeredi te modo abotti gotton. Bhante ekkan do birat iye oye hodon. Dayokkune honde ai. Tale hi? Jemon iya, hi hoide, Subire jiye, Subire holle se hoda. Hode bhante ene ene, hode ekkan jaga do borbar lagiyon, bobissotte ami edikke no thebong. Hajar hajar manuj ebak, idu onusthan obo. Ikko do goda mujungan mara jiye. Matto ek hotta indi oye, ek hotta undi oye. Mui do sen do mui hoyongor, te iyot ja mui goran no gorong. Ar tara gom padon hongor. He golle goro hoyong, jogon bej request gotton. Siyan do mui age bage dekkong. Udon iye obo, movement an problem obo. Oi, is, soda ta ekka sok sok gotton, ekka dol jagan sajiye hodon. Gacchuno haba jeyon sot, tullon se goran. Ei sedokke ai. Te tara gom degon, tara view bo sedokke dege. Amare don degede ekkore clean poribesh, dol, sundor. Iye guri matto helang helang tok, moddedi movement dol guri tok. Goda bekkan view bo debo. Indi mu andar, undi mu andar oye. Te sedokke de ai. Oi tara bhikkhugun do ham golle, hintu mo bhikkhu loi no mile. Mui gaj baj ekko hara no habong. Dhori gaj ekko hamba dangor oye. Se gaccho habinei aro lagibo 20 bojor, 30 bojor. Je somoibot amone noyo thebo sekke. Dolano nosto olo. Te se hi hoide onek manje se noyo debak. Te sedokke guri mui sette hara gajo no habong. Tun age pran, udbid pran age. Te hanibo duk pebo mone gorongge mui. Are tare laga jiye. Tukko gaj agon. Gaj kemuli habange mui puro guri noi. Tar ostittogan mui ragebar sang. Mui delagun habi dena, hubot marer. Dage bage delagun habi dile, moddhe te thok. Mane besi guro no oleyo baji thok te. Sen mone gorongge mui. Dagi dok aro gora sure habi habai. Do, hon jagagan dol. Ei Bharodot sidu sobat hoyonge ai, egotte gaccho itte habi dile. Por ekko hunile, gai no hunna, ekko poramorso lagibo. Jibe netritto diye, gunor besi poramorso lagede ai. Tara bulon, hudu porjonto hi obo, hi no obo. Ijeb goron. Ja hoda loiba guribak, saj. Edokke guri no oi. Tahole sitte hoyekkan jinis siyot gai gai guri no pare. Nole sini gurile bodnam oi pai, dol nei oi. Ei te sini ekka poramorso theke poramorso, iyen mo gotte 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 mile poregoi. Jemon madi prai no habana mo ijebe. Madi olode siyen ekkan prakritik soundorjo rup. Tor ole hudu hubine level gorana. To no habana. Aro doje bole madi siyan ar no ebo. Arang madi ar boreye madi bej hom age. Arang madiyan, natural madiyan, hara hissu no obo, hoi geleyo. Bohut doro thebo. Hintu ene boreye madi gurure hoi jai. E soj sedokke biri no oi. Alada ekko phan nale mui dhormo prochar guri no parim. Mor bhikkhu bo jen hoye, mor hi hoide, iye siyot jara jara dhormo prochar data proti bojor tenga don, tara salding, tara pebakke punyo. Hitte? Je jodokkani mor baire ecche Buddho Gaya bolo, Kolkata bolo, bibhinno je hamani guri jagon mui indi undi je hamanit ecche Agartala hoyekkan jaga loi dong. Te sidiyo sini totkhonat dayokkun hudu pebogoi ei somossa. Te hajei ini gotte somoi lage. Te jiyot judum guri tenga hiju thele male do siyan adot loi pare haman. Ei sanjen mui guri jonge jemon dahagan. Amane no ole se ham olun nahi. Bekkani se deleyo noi. Mui do bekkani manje gottok sange. Amane hissu adar nin no pore para. Mo hamarit mui jahate somoi di parong. Phole hi oy hodokkani. Ei je manje hala matte no palle ekka bolli or. Jade emon ekkan position oi jai goi. Edikke oi. Te sette hub technically ham gora poribo. Je hamani mui guri ejongor, sini bekkani mor plan, mental plan. Jini jini guri ejongor, sini asole harloi poramorso no gorong mui. Karon mui sange poramorso hitte no goroj. Mui hotte harloi poramorso gurim, poramorso guriba manuchun no degong mui. Karon mui poramorso golle durbolota ebo, sijone ha no hobak. Buddho oye jodi mui hiyong gora jebo, ingiri guribong ho. Hi bhikkhu soron dai de, no jone ha no hobak. Bujo no paribo hobakke. Te senotte mui sini no hong, honi jekke lab nei, no obo. Mui ham suru gorong. Ei sanye guri hamani mui jangotte guri. Te haje amono hamani, amone to mo plan mafik to mui hamani guri parong. Something ok, hi hoide lately ok, slowly ok ba hi hoide, iya, early ok, sini guri para jai. Hintu oi ek dagi disturb goron, amar bejal oi. Te se bejalani puron gorana sombhob noi. Ar hi hoide se bhulani loi nijor upor pore sini hine. Te sedokke hoide ai, nijo hamani begat oi. Se ja hok, ecche tumi je iyot punno gorotte, borsa basot je ekkan alochona motabek, otiter hi hoide onukoron, hi onukoron gore, jen dol ham, sen onukoron guri paribe. Seni onukoron gorle puno puno Buddho hoyede, je hi hoide iya, je je hamani guruttopurno, punorabritti dorkar. Te punorabritti te seni lab. Ar jini jini iye olode problem somponno kaj kormo, sini porityag, punorabritti noi, stop gorana. Ei sanye jibon japon gorana. Hintu manuj ja sai ta guri pare, technically jodi advance oi, te sabdan. Ei je hamani, ei jiyan ecche tumi dan dhormo gorot, olobo subject, ohingsa subject, omoho subject bidai, iyan tomar jibonor moddhe ekkan gorede ham. Iyan tomare honodin sari obai no dibo jebar lai, posu hule no dibo, posu hule no dibo jebar lai, norogot jebar lai no dibo. Iyan ta dhormo ta. Icche mod hor, bang hor, poro baccha poron de sini. Mane god, iya, hi hoide, phol dan guribo. Ei, te sekke mane hi hoide, thigine sekke rong thigine nejebogoi. Ei olode sot hoda. Ar bekkuno suk santi mongol kamona guri, Bhogoban tumi gollungi ai.